Se fue, vino y la pérdida quedó reparada. Mirá lo que era. Ahora con... ¿Te vio el video? No. Ah, el señor lo tiene ahí, yo tengo uno también. Uy, cómo se rajó esto. Si eso no fue ni falta. Quedó a cero el contador. Muy bien. Hace una cámara. Y poner la válvula de presión. Exacto.